pakananda kami nga taga-abra, tinakadugdug yun. Pumanaw kayo dito abra. Pakananda kami tinakadugdug yun dito. Pag negosyon da kami mo at kumitaan da kami mo nga taga-abra, you better leave abra. Dahil titibalaag ni Congressman J.B. Bernos, kalpasan na gitin sumagmanon ang kumpiskar ani puslit of frozen meat products. Karaman hindi pa nakibasardeng ti may bilang kadugyot ang paglutuan ti chicken skin itay kalabes. Imo na ngayon bilin na tinaingat ng implementasyon di checkpoint kaniti border points tapos may pasigurado asa na makastrike ti virus ang makapekta rin ti livestock industry. We have to contain. So imbagak, pairutan nyo dito eh. So imbagak ti probinsya, ni through Dr. Abaya, nga masapol nga there is a hand-on-hand cooperation between the provincial government and the municipal LGUs. Tapno protektaran tayo ano gito farmers ito eh. Ito probinsya. Protektaran tayo tapno hanga makastrict manen. So may isa tayo lang, we are one of the few nga honest to goodness, entire the country, we are one of the few provinces nga awan ti cases tayon iti ASF, African Swine Fever, since last year. Manipod di din sarding tayo, awan ti cases tayon. Kuna ti DA, kinyak, when we had a meeting in Congress, ti kunada kinyak, i-open mi kuman kunada, naka-red pala ang ti abra, i-open mi kuman, no kunak, apay nga i-open nyo, nalabaga ta, glawlaw mi, apay nga i-open nyo, kunak. Oh, baby, anda kami ta, naka-close kami lat tata, kaya mi mga pakanon di farmer si abra, kaya mi nga supply di needs me, di jay, kunak, apay nga i-open nyo man, no. Kung nakanyada, ay, ura niya din naman tanong, I will go to the Supreme Court just to stop you, no, ipapilit you, kung nakapay kanyada. So, that's it. Pimayag naman nga saan nga may open. Kuna ti provincial veterinarian, nakatutok na iti sitwasyon ken pagyamanan na nabayagen nga wanti kaso ti ASF iti probinsya. As of the disease surveillance me for the last 1 year and a half, awan met ti nagpas positive nga ako. So, di mati nag-good news. Dagiti raramidin tayo mga checkpoints dakkel nga tulong. Talagang strict one da nga ipastrak ti baboy. Deta ti may isang kukwenta yo. May kadwa, information dissemination lata, pagpalagip ka dagitoy hog raisers, di pinangganad da. Dagita biosecurity ti farms da. Dagijay ken aboy daran da talaga ti agpakan dagitoy leftovers dagijay malala ti restaurant ta panigurado laeng ta ti ASF nga virus uray no ilutom ti nakabaybayag posibleng tulat ta nga dadtayan ti karne. So ti number 1 nga protection lata ti ASF ket addayan ti farm. Malaksi ti ASF nakamonitor na pa iti bird flu kalpasan nga dan recorded iti daduma probinsya iti norte. Bird flu cases so far Pangasinan ti Kasiggan. So nga nanadami mo dagitoy gitoy request nga mangisarek ti ready to lay nga nagita pullets. Although at the permits kada amin, we make sure nga hangag gapo kita areas asideg dagita the bird flu da. Naibilin ka rin quarantine checkpoint sa tultuloy ang nangyat ng inspeksyon kaniti delivery trucks para pasada bus kanda dumapay alugan. Nagtalined at ikinatalged na kiti karne ang magatang tibay pang pangruna. Di ka mapampanunutan niya pong hakakailyan, da kayo nga nagnegosyo ti illegal. Illegal da kita, awan ti dokumentuda da kita, ilalakoy da kita. Those are smuggled meat. Those are smuggled pork, smuggled nga chicken, smuggled nga. Di kaya pa amuti naggagapon na digita. Jakpay kaya't nga agparti ti parparaangan tapno makita di jay makita di nga safe mo lang di consumer ti taga-abra. Awan mo ti kuha na rin ako. So nga we started to build facilities di slaughterhouse di Kamamuding, slaughterhouse di Muding. Kabayatan na suportara med Kang JB ti panakipatumpal ti Unified Appresyo ti Live Weight ti Baboy.
Imo nang inbili na kaditi LGU iti panangadal iti daytoy. Dawatek kadigid local chief executives there will be well, this is just my proposal. Yes, sir. They know better. They know better than me. And eventually, mapantumod lang yung Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlalawigan ngayon niya. There should be a unified pricing, ti live weight, ti karne, ti baboy nga, dito nga parte, tultulang, kung kunada dyan, lasag taba, kung kunada dyan. Masapol nga uniforme. Ipidigan can survive, ipidigan farmers can survive with that live weight. Apay kung mga hangar nga makasurvive mga nagiging farmers dito yan, farmers DJ Lapas, farmers dito Bangged, farmers DJ, farmers, livestock farmers, kita padaktil dito ko. So, idawat tayo, ti Sangguniang Bayan, tinadumay ililita, adalin da. So that we can come up with a unified ordinance or what. Nga iso iti forward da di Sangguniang Panlalawigan. Tapno iso ti risuten da diri jay. Indayon na ti parang saluwad iti livestock industry iti probinsya, ket parang saluwad iti pagbiagan, ken nang runa, panang saluwad iti salunat, digiti Abreños. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.